Ақмола облысы Целиноград ауданы Қояндарты мектебінің үшінші б сынып оқушысы Ербол Қызылайла. Ұлы абай атамызды домбыраға қол соқпа өлеңі. Домбыраға қол соқпа шымырлатып бір бірлік. Жүрек соқпа кел тоқта, жас келер көзге жүр жүрек. Қайғылы көңілім қайдағы бұрынғымды жанғыштар. Қайратталып бойдағы басымды қайғы қанығыштар. Одарды жылы жүзі бет кел жарып қара беті бе. Жылы тәтті жауап айт іштегі қайғы дертіне. Іштегі есіне жалынды сөттір жаны ақылық пен. Сөйлесші мен, сөйлесші жақсы жағымды бедей көңілі ыстық пен. Ыстық көңілім көп кеше байда қол бен ұстасын. Көңілге түрлі ой түсер әр тереңген ұспасын. Күйлі күйсіз бәйгеге қажды көңілім көп шауып, көп қидамай әрдеге еді себір жем тауып.